warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Al-ayah amma ba'du. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ibunya bil khus Ibu Hajah Hanifah, saya dari Sangabesen, Pangabesen. Sebutan kaula amul jaki bil khusus aparatur negara, pejabat pemerintah baik sipil maupun TNI Polri, Pak Klebun Kampung Kepora Timur. Sebutan kaula amul jaki, ibu-ibu yang cantik-cantik, alhamdulillah. Sadantek mulai gele, alhamdulillah. Takar panas, alhamdulillah. Sampai beda juk nyaman kula sutu takut tabrak gini bangke. Lako telepon bengi radio tak ambu sakale takut gule mate ro jalan burung saya udah boleh ke sampang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Keringan dia boleh ke sampang, tak usah ada eren bungkus langsung depak boleh, mangkat boleh ke mobil boleh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Buat sahibul bait, tuan rumah sekeluarga sebutan kaula amul jaki. Ibu-ibu muslimat si hadir saat mangken sejenak para undangan sebutan kaula amul jaki. Syukur alhamdulillah isaat sepenuh barokah kaula panci dengan setuju ipari sehat alhamdulillah hirabbil. Muka-muka perpangkian gak itu dan mengatakan dekat Allah subhanahu. Mudah-mudahan yang hadir saat ini diampuni dosanya oleh Allah, amin Allahumma. Mudah-mudahan dijauhkan dari segala musibah apapun bentuknya, amin Allahumma. Mudah-mudahan dijauhkan dari segala maksiat, amin Allahumma. Mudah-mudahan iman kita dibawa kalau kita mati nanti, amin Allahumma. Muka-muka kita menerzuki sebanyak si halal manfaat barakah dunia akhirat, amin Allahumma. Antara nak foto kau laban pancu dengan saya hadir semakin saya selamatin anak Akifah, bener ki Akifah Naila, saya selamat semakin menterbati anak saya solihah manfaat barakah dunia akhirat, amin Allahumma. Amin Allahumma. Muka-muka itu dalam syukuran kak dintoh. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Mun kau leban pancir dengan syukur dan Gusti Allah kali tambah, amin Allahumma. Amin Allahumma. Mun pancir dengan syukur bi Allah tambah, amin Allahumma. Mun kau leban pancir dengan ingkar dan Gusti Allah tak kira syukur tak kira tambahin azabi lasyadid. Ibri anak tak syukur, ibri anak tak gelem asyok, ibri anak tak gelem asyok. Alhamdulillah mungkin nikah Afifah Naila era join banyak ngucu akhirnya banyak menteti anak Akifah menteti anak bini ki menteti anak saya solihah, amin. Manfaat barokah, amin. Menteri pacar dunia akhirat, amin. Menteri pada anak-anak bahagia dunia akhirat, amin Allahumma. Bakti kepada Gusti Allah dan Rasulullah, amin Allahumma. Bakti kepada hari sepuasi dua, amin Allahumma. Ban muka-muka parengna lancar rezeki nah, amin Allahumma.
Matur alim pinter, ilmu nah manfaat, amin. Barakatunya akhirat, amin Allahumma. Matur cerdas akanlah, amin. Tak kesakean, amin. Terajang umur seibadah, amin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma Muhammad. Saya ponten kula gelak tuan rumah syukur Gusti Allah ibadaki acara akikah Akifah Naila ibadaki acara raja-rajaan ngak semakin ngonceng para panjenengan tidak lain keng tero nyare ridona Gusti nyare syafaat Rasul anta along polong ipajung inaungan Rasulul Nabi Muhammad nang deuk bendera kudu panjenengan ngaki bingkengin amin Allahumma amin Allahumma. Apolong-polong ben-bendera alim ulama, amin. Apolong ben-bendera Nahdlatul Ulama, amin Allahumma. Apolong ben-bendera Ki Hasyim Asy'ari, amin Allahumma. Apolong ben-bendera Gus Dur, amin Allahumma. Apolong ben-bendera Syekhna Khalil Bangkalan, amin Allahumma. Apolong ben-bendera Ki As'ad Syamsul Arifin, amin Allahumma. Kapi ulama si banyak ulama sholihin sholihat apolong ban Ki Maimun Zubair, amin Allahumma. Bi barakatil apolong ban para malaikat Allah, amin. Apolong ban nabi Allah, amin. Apolong ban syuhada syahid Allah, amin. Apolong ban khulafaur rasyidin Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, matur apolong ban khulafaur rasyidin, amin Allahumma. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. But ngebut di sampang toko tak teri depak keringan liap oleh marina kejar tayang artis artis kejar tayang benih karo artis setok kejar tayang nyifar rohan pada kejar tayang, amin Allahumma. Antarnya apa ke sampang malam kol dua kutu acara beri sampang, amin Allahumma. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah Ta'ala makin syukuran Akifah Naila esokoren marabu panjenengan seteja mun syukur bi Gusti Allah bakal tambah, amin Allahumma. La in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Mun syukur panjenengan bi Allah bakal tambahin tuan rumah. Share tuan rumahnya mana? Haja Usmaniyah. Rusmaniyah, Haja Rusmaniyah. Haji Sayyadi. Mungkin pada syukur ke Allah membeda acara pengajian jok rajaan, alhamdulillah. Ani sebagai mate ku aku norok alam akhirat, amin Allahumma. Romana tekebe mate pesena tekebe saben seber leber tekebe sampian mate laki nabi ni lah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah
ala yasin habibillah pompong ki odi tore ibadah dak kuste Allah se maha ko besar pompong ki odi cenyak banyak tusah male tak masuk de neraka salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala pompong ki odi babanya ibadah babanya solawat babanya istighfar babanya sedekah babanya maca Quran babanya sedekah de fakir miskin salat Salam Muhammad mun ki odi talong mulong sampean odi sekejap odi sekej para sete kapi panjenengan bi kula nika kedua luar sah lebih nyai Hanifah de nika kan paling sepo sak bolong nika sebenapa yusuan panjenengan punyai bode pone sebenapa panjenengan sebitak langkong sebitak 2 tahun dateng nih sepentingnya ngo iman di Islam ya banyai bila bayi pakai gula pada sepentingnya ngo iman ber Islam orang bersyuhada orang berpada wali-wali Allah orang bernabi Allah mati bila apa sepentingnya ngo iman cek kok takok ke patih cek gal bengal ke apa keng paste cek kok takok ke patih jangan bengal ke patih ku arek kemudian aku temo dong sadong aduh patena siapa saya patena kan bodoh mana bi orang bongkaran dari bongkaran kamu bodoh yang nyandong keres nyandong bener ki nyandong arek nyandong biris pedang apa asar nyandong biris siapa saya patena kan bengal ke patinya mana kini pengki nah bengal nyandong arek terus berlaku temor tahu usah nyandong arek semakin lah akhir semakin modern tahu usah arek tahu usah ada remah lah ibadah pesan tak ke pangeran kini pengki jalaku HP bain jalaku bain siang malam ha laku beri tedunga jagan tedung entar ke pasar entar ke sabah entar jual entar jual rojek tega jual rojek HP pakai kuping sambil ngocak sedikit sekejap kiko pah mulia congopan mun ngakan jong nasi sop lugan jina kuane banci jina kini ada kicengi nak untuk kicengi cobi jina ciri seperti aban tanda cepi badat ada cowopan tok wal tok keroci ke cowopan tok ngal tok keroci ke ada bu rais jual rojak kalau leberokan ke piring semeleh leberokan yang jual rojak yang jual rojak tak ibadah ke Allah bajang rang lebat orang lebatan rasanan melolon lebur rasanan lebat selempoi rasanin puh ingat kerpui ya kuncing kemunaya marah aja tabun ya raja tabu abdi nak dito rajo iko munaya cak biasa nak muna kuncing kau orang ni kini tabun ti munaya apa do iyo tanang tabu Allahumma shalli ala Muhammad tadi berdampak perkara nomor situng orang kila syukur Allah bekal abri tambahan Allah nyediaki tambah tagar miskin berani salam dan mangkin menikah pakcik menikah tuan rumah pesirnya mana Haji Zayyadi tagar miskin bolana beda syukur dan hari mangkin tagar miskin tambah bi Allah amin Allahumma tapi wa qalilum min ibadiyas syakur sedikit sekali umatku yang pandai bersyukur kepada Allah di anak ni ke bu aduh ku udah setahun di anak bu nya mandeman bu atampu ku udah 17 tahun tan di anak 17 tahun tan di anak mandu eman tampu tiyu pedo iyo obat iya anu kapecet kapir kedukon tapang gempang dan di anak
aduh mulai semakin keluar telok lah ambu stop nerok kabemu nerok kah takut lapar takutlah takut miss padahal wa ma min dzabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha barang-barang sebadah si ajaran yang melatah di muka bumi ini saja dan segala jar kapi bersekian bi Gusti Allah kol gelemnya rejak tedung malo jak tedung malo lo jak tedung ma jak juk tojuk ma jak neku HP ma amun neng mangkin jak HP saya becek sero gepang rezeki malarat malah mulai lambo jak ring tasbih teku Allah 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 ya bareng 2 3 Allah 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 ala nuri rasulillah Allah ala nuri rasulillah Allah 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 ala nuri rasulil ya rabb bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karabi waghfir lana ma madha ya wasi'al karabi Allah ala nuri rasulillah Allah ala nuri rasulillah qamarun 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 sidna nabi qamarun wajabil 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 sidna nabi wajabil ngucap apa aja qamarun sidna qamarun wajabil wajabil Allah jabil Sayyidina Nabi wajabil wa kaful Mustafa kal wardi nadi wa iqruha yabqa idha masat ayadi وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مست أيادي وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قام سيدنا الله جميل الله جميل Ya Allah aqifana ila tati anak sesolihah. Amin amin. Ulang boleh. Ya Allah Rabbi aqifana ila tati anak sesolihah. Mantar cerdas akallah tati anak faktor yang sepo sedua.
kempang rezekena kempang ibadana amin lebur dak Gusti Allah semaha qobasah amin cerdas akal lah pinter orang tak ring keringan amin tak ngitengian tak tobotoan tak tak mengi komarun Allah jamil Allah jamil mohon mertung hibur bila panjenengan asyukur Allah nyediaki tambahan amin Allahumma mohon panjenengan tak syukur bi Allah beriin azab naudzu billah nomor dua ad-du'a bareng ad-du'a mukhul ibadah berdoa pusatnya ibadah ti ad-du'a nikah Allah mun orang kela ad-du'a Allah nyediaki al-ijabah dikabulkan amin Allahumma mun rek syukur bi Allah tambahin mun rek ad-du'a paling teka hajat amin Allahumma istijabud da'wati arba'atun mustajabatu berdempak mertuk fujaah mendadak ya Allah tingkat para aulia tingkat para nabi tingkat para solihin tingkat para syuhada aneka tingkat mungkin panjenengan aduh adua mangken tak tuli ya abid apa raja tu sah raja tu bakon larang nama muda bu muda larang tulat nih serbu gula pada nangis pada doa kita Gusti Allah ya Allah mater bakon baju larang ya Allah amin Allahumma kamu di PC sampean kan banyak lem dah gula mun tak di PC ambo kieu kene pangki acak betul dan namun lakar bisa panjenengan nikah mun panjenengan nikah rezeki lancar bisa masuk sekolah anak muduk anak bener ki ngirim ke pondok amin Allahumma ki mun tandi bisa lancar ibadah sedekah bisa daya bisa mun lepas saya tandi apa dah remah sejulah melarat mangkan syukuri ka Allah panjenengan tole makin de model tore ibadah peserta ka Allah pula buka ku laku du malam rezeki selain amin Allahumma njak make tada bako takir pas mate sampean kene bangke pakun bi Allah beri rezeki san tapi jamu le turu minta daun deki ini bi orang mun kencing manis cek pun tampen daun tapi jamu minta deki oleh beri ki engki mun daki ngalaki maren untuk mun daki tapi jamunya no kelah punten muloloh pah beres abag banyak minta man babag banyak kering Roma maren kencing manis punten lain ada boleh namun tapi jamu lono tak ibu dia orang kecempok tamu beres ni kok Allahumma shalli ala Muhammad ini nak kenangan jangan kulis sebenap mereka Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad lanjut istijabud da'wati arba'atun mustajabatu berempat mertong fujaah mendadak ya Allah nyokna rezeki sebenyak ya Allah langsung tabukeun tak kereten melarat cek beni wali sampean mun syekhona Khalil walina Allah syekhona Khalil ya Allah cek pun syekhona Khalil cong bertamoy datang cong terokor mana ya engki syekhona pas ajenguh ke langit ajenguh ke atas ajenguh pai beki ya nak mulong ke Mekah beri pengkalan mulong ke Mekah Pak ada biar yang dina molong bicara mak sama budi dapur bener ki mun Syekhona Khalil molong ke Mekah bertamoy terokor mah Syekhona Khalil aja langsung molong ke Mekah alhamdulillah mungkin lebih sampai aja molong ke dia Allahumma shalli ala Muhammad senomor situng senomor dua kiburuh mertung fuja mendadak berdua berjangka talapot deki laku teka hajat sampai sadua tak elang tuan sampean iding bu
Bu. Bu. Ya mun teh yolok teh tedung kana. Lan pengajian dia salatullah salamullah. Mun pengajian di koton dutok ngantok mulai keledan teh lemes. Bener ge. Lepas yang ngebut lagi ngebut yang punya motor mah cetrok jalan pesak motor. Allahumma shalli ala Muhammad. Sekurang keterlambatan tergula. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor 2 engki mereka berjangka. Mertong mendadak nomor 2 berjang. Tak dapat deki laku bi Allah beri. Tak dapat laku laki du malam bulan datang minggu datang tahun datang terus terus haji tatik haji tahun makin tak bisa tahun datang terus lapis gedang nyep tak makin tak laku du malam terus datang terus terus apa boleh terus buan terus dia tak makin bulan datang tahun datang minggu datang tahun terus Roma mate dia punya penihan Hanifah mate tega mate tak teka hajat seumpamana terus Roma si pernah tak teka hajat pekun Roma bing tabing bet rojot pekun nak foto bertelok kenapa bertung kiblat menda medua berjang mertelok nak foto bu nak foto kan banyak bu nak foto nang kisoki reng tuan tandi bener ki mambo boleh dari sponsor ki nah foto tandi bener ki tunya tak epakuaki bener tunya bareng tunya tak epakoa datang tak gelanon mulai tak permisi moro bangkrut moro miskin bener gantian bi Allah Ta'ala sesoki lambak miskin mangken si miskin lambak soki mangken bener ki bener iya atur bi Gusti Allah pas soki melolon tak mi lain enggak gula seoning ceramah tak oning sak masak bener Manyi Hanifah oning ceramah tahu ning selain kina bangki panjenengan boleh oning sak masak oning kebayi nikah oning tani oning kesaba oning mikolaing oning nyiram pokok ceramah tak tahu bener taning bi Gusti Allah pangkat dengan bi Gusti Allah taning masih tong orang tak bebaya kena bangke kula bagian ceramah bi Hanifah ya ceramah lebar selebel kenang laji ya la celengan le ale tegang tak kira baju tak foto yo sebenarnya saya tegang tak ketika ceramah ni Faroha tak kira tahu ngan assalamualaikum tak kelem dapat ngucap assalam jadi mau beni kenanga cebon dari lembek kenengin lako bareng 2 3 kenengin lakonin cerui ke lakona arwah lah kau jual pentol soki kau jual pentol lagi ya temo bener orang malai mate moro kebair wa acual kelajengan soki utabu acual apa ya soki pelangkok nin depas soki temu istihara galun innallaha bareng la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah tak bakal ngubah dak nasibah sitong kebulah sampai orang gelak ngubah tibi mana jual pentol tak baju coba jual es jombor bener istihara ke nunjuk sekolah kok jual es jombor tak baju jual sosis jual sosis tak baju boleh nikah ya baik orang pakundai tak bisa ngubah je kau tu Allah tak bakal ngubah nasib setong kebulan tak tegang ngubah tibi ngiding bo engkau si mangkat bang tebak bang buat dapat nak wapetah tibi dia Allah tak bakal ngubah nasib menusah mun orang gila tak ngubah ti tetapi mun tak cocok dagang atane gini bang ki
mun letak cocok atani cek atani ada tunggal gula acara bahan atani yang terkesabah celeng beton tak retin bo jo sampai 2 hari kalau bu seberapa jam boleh beton tanang nih kah asli celeng wah terkesabah tak mun sampean lah benar kesabah iya pak kudetin ya ji hari ya tiletinnya menyong alhamdulillah aning ke teman pengajian seretin ada Pak Keroman lobot taruh apa kepada Pak Keroman gini bang gini kepada Pak Keroman daster kepada ketemu kepada ongkel cerat masuk ini cerat betul nyiram boleh cerat kalau buat bedodinan bila roko tahu roko bedodinan aduh roko udah bedod yang kui buang gini woi rokok udah beda yang kui gini rokok udah beda yang kui buang ke serbet buang makar celek kero kuna Allahu Akbar keriting cetul ibu nih teman gue lagi kampung sholat bu cempan orang bu Allahu Akbar ting kebebe apa liter eksimi sebeleser kapan tau juga bebe lagi menggunakan remecane lagi sarong di mau tak apa jangan kok makin dia yang kau tak sah apa jangan yang kau tak ada ke bebe jangan gula tak sah tang pojeng esimis jangan segala esimis tak kau kemancok kerpleker hati tak pikiran tembang bi dia iya jangan gula lebih baik engkau dengan lagi sarong bi bebe full sarong tambah solor esok bi sarong laki sarong tangken kadang kau jangan esok laki pengibir bi kuda kan kayak sarong disebut pengibir kan kita kan tabu tiba ngibir cap solor rokok cap solor saya nggak le mater nemu orang dinak rokon kercelek kerle aduh kepala yang kui pah benggeremang kemua tapi sah sekali ingat bobot ingat apa rokok saya nggak bobot kena ini rokok sampai nggak bobot malah segenteng rokok kudu rokok di puasa nanti bagi sampean bisa bawa ke masjid amin insyaallah amin Allahumma jalan lebunya masjid bu Allahumma sholli ala Muhammad sahbo jaki kita aja pok bekton bu isabo ke masjid bagian sebuah botro bok dengan anak sekolah bu benar bu yang ku nak sekolah ipo teh tampe bu talon laki jadi anak bumbu kisah sekolah madrasah lebih biasa ya sabar boy sabar Allahumma sholli ala Muhammad kapan mari para susah lagi kita mari kisah menten teh gulung teh tampe iya dah kana ini nyaman Quran lakar blokar bersabar tina sabar mangkana jalan sapan di murid kene pagi akhirnya Hanifah jalan sapan di murid itu ina kudu sabar amin Allahumma pola amal lebih dan peruku ji pratuka Allah amin Allahumma pola kesering kasih Quran kasih masjid pola pratuka Allah amin Allahumma orang amal ibadah bu teko saya haji saya pasah saya zakat saya pojong nyok tak tahu terima pun hasil milik aku wah sebab tupat pratuk Allah bersetong cerita bu beda orang mate semisem beda orang mate mi akleon pantin akle iate ngakle bedoin akle esong tu akle misem terus orang kele akhirnya bu tetangken kesambu je orang ngeri misem melolo tayo pamaten misem akele ha dak nikah hai misem pamagen kesambur tangken mipah misem dak rematin deh apa amin petengah malam dateng ureng gele lu kok tanya ke ben mak misem saya mati apa ben saya pandiin misem saya buntu misem saya bedein misem esok keben misem apa lakon ben ri sepertuka Allah misem deh ya cerita nah engkau pun harus sedekah benar asada laku kebaik kucur tu maki kaureng du malam kebaik nak kesare tu maki kaureng kalau malam kebaik kerupuk tu maki kaureng manisen tu maki kaureng andi apa tu pun ala suatu saat
mare laola ake bayi kucur tidak ring nerema nak anak sekolah bagian pak bapak bu ibu kantor bagian bu ring tani kapak kasabe bagian pedagang ke pasar ada orang sekaleh ya Allah encan ibadah gimana ya Allah kul takwa perai sedekah ya Allah ibadah gimana ya Allah kul takwa perai sedekah ya Allah ibadah gimana kul ya Allah kul sedekah takwa perai sedekah kul ya Allah encan orang gele pa bedah himar lebet bedah himar le pas jajan gila ibu kika himar ikakan bi himar tahu himar sampean empek sapeh sekeni jegir uning jegir jangan ringkat tau napa empek benih empek sapeh sekeni benih buduk benih raja tanggung jagir engke tadi himar istilah lagi sel himar tadi akhirnya jajan selaula bagi himar ikakan le kapan engkau lemate ya Allah bi Gusti Allah padangaki sedekahnya abutnya tak beratu ka Allah pakaro jajan saya bagi ka himar seberatu ya Allah polagi lengkin panjenengan makin seberatu ka Allah amin Allahumma Walaki lengkin panjenengan ben kaula mangken mereka bangki seperatu ka Allah amin ben amal-amal selain terperatu ka Allah amin Allahumma mantas pada peratu ka Allah mantar pada terima sareng Gusti Allah amin Allahumma selong molong bajeng pasar zakat haji long molong long tangke bakti ka laki bakti ka guru bakti ka sepuh bakti ka matuwa bakti ka teretan kene bangke long nolongin mabere matemor bedoreng bu mate odi boleh bedoreng mate odi boleh kapan odi boleh ni gede boleh ngucak sekecap engkau odi boleh dia long nolong na orang mungkin dari raja long nolong ikencut na long nolong tapi orang gelak kalau kayak lebih ngakan bi orang ngale laku mabere long nolong mabere ngakan male boleh long nolong orang terus orang lempat timur long nolongi long makan dari long nolongin cek lah ngalak tibi apa bu ring long nolongin pah ngecok oh bui tamu ya beri buat cubaan pating banti bi ngalap wal posai bertada minta etih ke tuan rumah ngiding malah tak halal cepet dari saya haram nak potong ngiding bu kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi tiap-tiap daging tombun perkara haram ku aku ser-ser kada biapain neraka tabang kada biapain neraka tabang ser-ser biapain neraka naudzuh hemenda minta ke tuan rumah yang long nolong orang selong nolong dapur saya ngajak lah ngelak tibi ya reh engkau reh kamu bagian seruah tuum dak nikah mun cepuk kula tak keluar sekali apa can bak ni pasrah lah apa bila ngerena tibi orang kisah ya bagian dia tuum bagian dia tuum lah kerena tibi jangan cek kisah lah hafal nahil tak ro tak lincilian apa terus dekat tok bu terus dekat tok bang kiodi amin Allahumma dan segala pula tepak saya bagi himar seperti Allah amin Allahumma berkoceng mau koceng kombi kada ngalaki nasi kada cukup kada banu le tak ganggu kesampian kina pagi pola semaki koceng seperti Allah amin Allahumma cok mun reng kepora lain deremah mau koceng bah pentong boleh tak ada cukup jakaran situ yang betado saya betado ni sering kugule betado boleh cukup betado je pentong bi gulunyi gua boleh tak ada salah tebri pentong keng benih sekian sampian tina cukup tahu bi tempe ngalai ke selain obat ke telur bi sarimi ge ngiding obat ke telur bi keng benih sekian salan sapanya baban seroban bener ge monteknya baban seroban tak kira yang terkoceng membuat lemari bah kunci koceng bisa muka di kunci koceng tadi kunci punten kena pengenanya ben baru sampean nikah
lah mungkin kalak kila lah bagian lah dalam mau sampainya ben-ben serba ni kalak kot yang ya tulat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pa ikhlas kibuki pa ikhlas lepas ada koceng lah ikhlas mereka embu dapur ni ajudan embun ajudan ada umur sendak kula embun hani embun munaya seseng nyanyi embun munaya mate amin pebak ni pa wa idisro kena ngareng ikhlas lain ya Allah antar ikhlas ya Allah. Amin Allahumma. Saya ceramah tadi gula bentar ikhlas ya Allah. Saya ceramah panjenengan, saya sedekah, saya nikah, saya tikar, saya lawar, saya pojong, saya latih anak bener. Anak bener bu, bener tangki. Sebuah kombo sasaran orang kok bener. Nesu kono salah kurang. Kara. Arengger. Pak ikhlas mata daripada peratuka Allah. Ini seru kurang ikhlas itu tuaki. Lain bu kurang ikhlas lain. Mukhlisin ala kuddina. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin ala kuddin. Kita diperintahkan oleh Allah ikhlas melaksanakan amal ibadah. Apa jeng ayo pa ikhlas, apa jeng ayo pa ikhlas, apa sah ayo pa sedekah ayo pa ikhlas. Akifah apa acara timangan bener ki timangan makin lagi tasyakuran ayo pa ikhlas. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mertung istijabud da'wati arbaatun, mertung mendadak, berdua berjangka, mertelok kena potoh. Saya merempak begini akhirat tak elang tuan panjenengan tak elang begini akhirat beda orang kuaku ni ke orang muana terak muana berlian enten yakut seberjut tip berdep kapi seorang tanya aki bikan jannah tangkena amalna pesankan saya kelaku lamba itunya engki penikah ku lamba ni kecepuan malaikat doa saya tak teka hajat. Hei, ku tak teruh haji tak gelim haji itu orang. bener. Entar haji, sing Roma tadi. Roma ki nyewa, mau sampang nyewa Roma. Kini bangki, entar haji. Lo ni kepanjenengan doa tak teka hajat bi Gusti Allah bagi dengan alam akhir. Jejak terkeboter panjenengan doa siang malam ada doa hilang. Bukten tak boleh. Berdoa boleh datang boleh. Nanti ya Allah nyon kalau saya faat zakat sebenarnya cedor ke bawah ada kan. Berarti doa di makun tidak saya beli. Katanya makapi kata remah kata remah. Sebenarnya do kata remah kap sarang Gusti. Ayo ulang mertung mendah. Berdua berjang metelok napo merempak nang ahe. Ayo ulang mertung bagus 100 turgu A mertung berdua mertelok merempak hafal 100 turgu A tepuk tangan ki doa kaya Allahumma shalli ala Muhammad doa bareng ad-doa silahul mukmin doa senjatanya orang mukmin. Senjata bu teng bisa mengalahkan tidak dikalahkan oleh bambu runcing bener ki ulama sajuang 45 tembak apanya mana pokon busur apanya mana pekalah bambu runcing apa doa sampai diblikir doa keluar duar letuk pesawat apa doa. Doa silahul mukmin, doa senjatanya orang mukmin. Mau melambok dengan apa bu? Mau semangkin cek atapai? Ngiding.
mun lamba orang orang sangken atapai celo mun atapah manis mun atapai ulang boleh mun atapah manis mun atapai bener atapa itu dumulolo tak abo jangan sekata dikir sekali ke pangeran TV tok bi HP mun ring lamba tanang ese tasbih tan ring lamba ese tas la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasul Salawatullah atas ajunan kustek Nabi sejak muljaan kaulah syukur dekat pangeran andik Nabi akati ajunan salatullah salam neng kepora bede pengajian sapeleen sataretanan nyupre rahmat dari pangeran amin Allahumma ta rahmat Gusti Allah sabolong sedaja amin Allahumma mun berkat bisa nyareh kini bangki berkat atau anak bisa masak tibi cukup dia bisa cukup bisa melebih sampean berkat kena pagi tapi tak ada dengan jual pabrik kenceran tak ada dengan kebaik perlu kenceran mun tak hadir tak kira milo kenceran kena pagi neng pepora pada pengajian sapeleen sataretanan nyupre rahmat dari pangeran amin terawan syafaat dari ajunan astaghfirullah rabbal ba poter astaghfirullah sautia khataya rabbi suku tidak orang nakian ilman nafi'a wa wafiqna amalam maqbula malar mantar liya belesed neng suwarga neng senengan ngolati azat kustek pangeran ban syafaat dari ajunan la ilaha illallah terus sampai piring la ilaha illallah neng imah syar arena kumpulan panas ban kapelkaan nyun iparengi sainuman dari kolanah ajunan la ilaha illallah nyona angkep umat ajunan dari semangkin sampai pareksaan amin muka ya kona umat Nabi Muhammad amin muka ya ke umat Nabi Muhammad amin muka kula panci dengan ya ke Nabi Muhammad amin dari semangkin sampai hari kiamat amin Allahumma nyona angkep umat ajunan dari semangkin sampai pareksaan
Nyu'una tetap jalan ajunan. Amin. La tariqati ahli sunnah wal jamaah sampai wal jamaah sampai totok akhir zaman. La ilaha illallah. Nyu'un syafaat keajunan serta nginum kola ajunan. Amin. Mereka nak lakukan lepas neraka yateng buat Rasulullah. Amin. Isfa ilallahi ya Muhammad yaumal qiyamati kai un'am ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kula malam sampang kunjungan mulut beri mulut terus mulut tuan pun makin sampang. Kita ki ada tangki. Sobungi sampang lah mulut tuan ramai punan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyu'un syafaat keajunan serta nginum kola ajunan. Nyu'un sareng ajunan. Amin. Muka sarang Rasulullah ke surga. Amin. Asarang Rasulullah ke surga. Amin. Nyona sareng ajunan dak surga tempat kenikmatan. La ilaha illallah Allah. La ilaha illallah. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Pertama muna syukur Allah nyediaki tambahan. Nomor dua Allah Ta'ala muna doa Allah nyediaki ijabah mustajabah. Nomor empat menurut bersalah Allah nyediaki pengampunan. Astaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim. Minta sama orang guna panci dengan Gusti Allah. Terusnya cepat ya. Istaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim. Minta sama orang guna panci dengan Gusti Allah. Sakunallah tat mahanya porah. Amin Allahumma. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng. Baca. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dhi hasad. Bismillahirrahmanirrahim. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dhi hasad. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dhi hasad. Cak metudan nyuwun perlindungan dari godaan setan berjin. Amin. Etek kudu setan bijin nak nikah. Amin Allahumma. Bi barakatil tercerdas akalah pecetunya ayatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Mustaqim shiratal alaihim maghdubi alaihim waladdallin. Allah. Asud ulusur. Tanah apa biasa. Allahumma Muhammad. Aku nak kena nangis biasa. Mun ring tua nangisan luar biasa. Kini bangki, Allahumma shalli ala Muhammad. Yang mau nangis ke Allah lah, hayan bu. Ngaki pura solawatan nangis ke Allah. Abu, akili aing tengal bu. Cak buang tisu bu, cak kerja iman. Kalak bisa sampean sebut ke tanah, sebut ke muana, sebut ke sokon aku dengan kujunan ia judan Gusti Allah sakse. Cak kalau apoi makai cangar neraka. Arapa lambu aing mata nangis ke Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dia doa nangis ke Allah sampean tu aki nak foto kan nangis taki bu sujud malam taki. Ya Allah nak foto ku lepo ceraki ya Allah tu akhirat ya Allah kan nangis sampean tu aki nak foto taki. Nak foto mentar bercerak kapi Gusti karo aku miskin Gusti. Kan seni katangki. Nak foto mentar soki kapi Allah kan bener kan
nak foto mentar surga kapi ya Allah, nak foto mentar becer kapi dunia akhirat ya Allah, karo aku lengak nih ya Allah, terpenter nak foto kapi dunia akhirat ya Allah, terberok kapi petong turun sampai kiamat ya Allah, amin Allahumma. Dituju sampai ke akhirat kan nangis sampean tangki. Tiap tu anak foto kan pas nangis, nangis sampean ke sejak buang baik tisu, amin. Tetap biing mata ya Allah. Cak matur dengan doa sampean Bu. Tahu saja Arab tang ting tung tak tahu ka artina. Aduh, rob Rabbana tak kelem depak. Doa paling penting Rabbana atina fid dunya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cepon kudu ki burung menoreng amr telok, menoreng bersalah Gusti Allah menyediakan pengampu. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila shalihan. Saungku na sengkoknya porah ketusan orang laghaffarun liman taba orang satobat tatobat da Gusti. Astaghfirullah rabbal Poter astaghfirullah minal khataya rabbi zidna ilman amalan makbula manusana paste mate miskin suki taipele puntu labun sepote osong ekampuli osong ekampuli asta. Wa inni laghaffarun liman tabah saungkuna sengkok nyapor dari Gusti Allah liman tabah kangku orang yang tobat dari Gusti Allah istighfar banyak likulli da'in dawa'un wa dawa'udz dzunub al istighfar. Tiap penyakit pada obat dosa penika Astaghfirullah rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya rabbi zidna ilman amalan salihah amalan maqbula. Allahumma shalli ala Muhammad. Istighfar banyak, astaghfirullahaladzim, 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 innahu kana ghaffara, astaghfirullahaladzim li wa li walidayya, astaghfirullahaladzim li ustadi ustadati, astaghfirullahaladzim lil muslimin muslimat, astaghfirullahaladzim lil mu'minin mu'minat. Terus istighfar banyak, amin Allahumma.
astagfirullahaladzim terus subhanallah punya sepura bi Gusti Allah amin Allahumma wa inni laghaffarun engkau dat semahnya pora walau ila anani sama senajan tu sana kula panjenengan sampai depak dok langit posaan baku ni sepura serang Gusti walau pada ban alijen ramalen alijen pada ban blikir etase blikir tase pada ban buih di lautan baku ni sepura Gusti Allah kor kelima sepura dak Gusti Allah pon wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila salihah beramal soleh sebuah Rabbi Gusti Allah tabah atau tobat ke Allah wa amila salihah istighfar amila salihah apa jeng apa sah zakat soro bajeng soro pasah soro zakat soro haji menandi pese mun tandi pese sejarah bayin mun tak bi kodung kikir badat ada sabaan jangan ngotas aduh hajin jajaren arah tak beri kodung lekan ai ko ngocak berdua iya sarah korban pae ngocak bertelok mit apa ya jareng mang kada kurang 5 bulan korban lebih ngocak berpak kok mau teka hajat ke Mekah Madinah kok beli apa punya aku pembagi lebarak tak ramah ke larang sementing nyaman tidak kok beli mangkatongku ke Mekah na berpak tahu le apa apa pesen nelang pesen bukan cecak-kecak kau reng cecak-kecak kau nama sallallahu Muhammad wa inni laghaffaru liman taba wa amina wa amila salihah wa amana wa amila salihah tubu ila Allah taubatan nasuha atau bertibin kan jenengan Gusti Allah kalau bantu buat saya cerah benih cerah nasuha cerah tak boleh kelakuan maksiat anika malaikat Jibril oleh salam dari Gusti Allah suruh berdapat Nabi Muhammad Jibril berdapat ke Muhammad Jibril umat Muhammad dia sebuah kesengko kurang setahun saya mati ya sebuah ban sengko aduh berapa mereka Jibril ke Nabi Muhammad setahun abi 12 bulan cuma mungkin punya yang tak kering mate bener ki tak kering mate kan ngakan juk tojuk dong teh dongan entar beli pulsa entar jodonan entar bet labet abe sing ale kuburan nolongin opoen pak gentang ge mate ki ya disampangan nih kebu disampang beda andi kanca dekat kanca akrab laki berlaki kanca akrab mereka maksudnya pada bagus jadi kanca nama teh nolongi ngali kuburan nitek nopoy gentang ge mate ki ya Allah ya tak usah kering moro mate kene bang ki kile mangkan panjenengan tore atau beri Gusti Allah kurang setahun bari kedingaki salam Gusti Allah mereka Jibril mireng Nyi Hanifah toles nikah kan pikiran menikah melecekak mun teh toles elang jadi tuah sebab kabi tuah elang orang setahun umat Nabi Muhammad atau pada Gusti Allah semua pada Gusti Allah setahun abid dekat Jibril minta kurangan ke Allah 12 bulan setahun abid minta kurangan oh iya orang sebulan dari setahun semati ya atau buat sepora minta kurangan orang sebu nyono kurangan boleh atau raki Allah ke Jibril sebulan nih ke abid pelak Nabi Muhammad bu itu bangaki umat amin Allahumma kurang sebulan nih ke abid tuh lepas laware jual boleh kurang seminggu nih ke abid petong are sing semangken kunjuk toju bah maten mungkin meleden pas mate bener ki Allah meredak nih ke bu terus namanya mana kurang seminggu pah mate kurang seminggu atau buat bikin kok sepura to beda terima to beda sareng Gusti Allah seminggu nih ke abid nemare petong are seminggu abid iya kurang seareh dari setahun sebulan seminggu pas saare nih ke abid ya Allah Nabi Muhammad berjuang aki ku lebih panjenengan saya semalam nih ke abid paling korjem abid oh iya kurang sesaat
Kurang sesaat nih kenapa? Beda 1 jam, beda 1 hari. Sesaat. Prak mati ya. Fa idza balaghatil hulqum wa antum hina idin tanzurun. Sesaat dapat gendung-gerungan. Dapat gendung-gerungan kurang sesaat, sedetik, semenit, semati ya. Setada nyabar ke atas, gendung-gerungan, nyabar keluar. Dapat ada pak dada, ajeling ke atas langit yang turu ila sama. Ajeling ke atas langit ya Allah. Sabarakiatin salatin ya Allah. Kurang sesaat terima bi Allah taubat amin. Allahumma terima bi Allah taubat amin Allahumma. Terima bi Allah taubat amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ulang dia ada mati kurang setahun. Kurang boleh, kurang sebu. Cek lambing bu, labi tanah. Sabuk kamu mana? Iman, sedangis iman. Sabuk kamu mana? Iman. Kulit tak temani buang sekali kulit kuruyan lapor kamu. Letakkan lobi Allah. Amin Allahumma. Maka sekoni kalah long polong kaya. Iman nangis ke Allah. Amin Allahumma. Sampai senangis melarat. Tangki bu, melarat nangis ke Allah ni ke melarat. Mun nangis tadi pese banyak. Menangis tokol bis laki banyak. Kena bangki. Menangis kalau melarat malah. Korang pertama korang setahun, berdua korang sebu, mertelok korang seming, merempak korang sesaat. Nah turilah sama aculing ke langit. Ya Allah sabur aki abdi ya Allah. Sabur aki abdi ya Allah. Aculing ke atas langit. Menjelak mata nah aculing ke kangan padang neraka kata suara genah. Ajeling ke kacer padang neraka nah akili aing tengel nangis beri compok bedoreng bu mate bu akili aing tengel nika bu toko beriin andok toko beriin saposap beriin tisu beriin seborong bu tatik empat bu tatik empat patusan apa sih kalau aku tangki pengen jangan kimak kai mungkin mak doa mak kai tak sepora Gusti Allah pas ambu empat bu toko alikili ke tanah aing mata lagi sebu kali-kali ke tanah aing mata nah ngerti sampean ngerti bodoh orang yang copok prak sete kapan sete makin sete aing mata akili terus toko lagi si tisu serbet apanya mana sapu tangan andok toko paku akili aing tengah tibu-tibu bu pasti ngonceng aki kiai ini lagi sepeda Gusti Allah pas ambu ya Allah tu apa sih kalau aku bi orang dia ya mantar pada peratu amalku lepan jenengan semangkan sejuk tojuk mulai kelak mantar pada peratu Gusti Allah mantar peratu dan Gusti Allah apa dong sayang Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asambung amin Allahumma sabar kamu mana sabar ke tanah kosong kaki ke tanah cak buang sekali iman itu nangis Allah melarat Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad imut ki pertama ki berpengajian kurang sesaat sejak sedetik kurang tobat ke Allah disepura buat Allah mantar pola tepak aku leban panjenengan amin Allahumma cek buang bi tisu eman cek buang bi tanang sabar kamu anak kaya mani larang nih kebu ing mata nangis ke Allah ni kan larang Allahumma sholli ala Muhammad ku aku ya juna Allah ikabala Nabi Muhammad depan Isra pengejar kelenjar dak neraka pas ningali apa Isra aja dengan gunung pas bi malaikat Jibril seram biqadahin min ma'in seram ben semangkok aing seram aki pas mate kebi mate apa sing gunung aing kun sekoboan bisa matiin aing segunung tak masuk akal mungkin odi itunya nikah tak mungkin aning segunung tuh kebakaran lagi tangki tatik mate kina bangke kebakaran sejago merah setengki tak mate ani kun bikodahin kun sekoboan pah mate patenya aki mereka Jibril aing panah pakak disa mereka Jibril hadza ainul usatil ladzina tabu fid dunya anikah aing matanah orang si maksiat si atau beda Gusti Allah elong polong biku salam dunya karo oleh sekoboan
Derin tak ada derin sekonin orang senangis ke Allah. Derin sekonin orang senangis ke Gusti Allah. Oleh ning sekoboan salam tunnya ning sekoboan. Derin tak ada orang nangis ke Gusti Allah. Sebanyak nangis tadi pes. Itu kol sela. Na'udzubillah na'udzubillah. Muka-muka nangis pancenengan mulai kelak ke Gusti Allah pratu. Amin. Allahumma masuk ada koboan si epele ben mereka Jibril mereka Jibril bu epele tinggal sampean sedangis mulai kelak ni epele mereka Jibril epele beti koboan amin Allahumma pon Allahumma Muhammad ulang dia ada orang yang bersyukur Allah nyambai tambahan. Nomor 2 jadi orang yang bersyukur Allah menyediakan tambahan. Nomor 2 orang yang doa Allah menyediakan ijabah mustajab. Nomor 3 mustajab 2 berdempak kelak isa mendadak berjangka terus mendadak berjangka nak foto nang ahe ulang boleh mendadak berjangka nak foto nang ahe akhirat. Nomor 3 orang yang bersalah tusak Allah jadi aki seporaan. Nomor 4 yang terakhir iki penikah orang yang sedekah orang yang sedekah Allah nambahin kebiki pajung nang akhirat. Amin Allahumma. Mungkin tuan rumah share tuan rumah nyaman makin nih Pak Zayyadi dan Ibu Rusmaniyah Ibu Rusmaniyah dan Pak Zayyadi semakin nikah bi Gusti Allah semakin nikah sedekah sebanyak orang nikah beri nasi yang jatuh kau beri doang ya lastare aduh pelaka itu arin berkat boleh ulam doongku Pak Zayyadi haji Zayyadi lampu amin Allahumma munai sedekah aku ben Gusti Allah SD pajung amin Allahumma man amila salihan fa nafsi wa man asaf 'alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Serah orang yang alak bagus ekalak tibi serah orang yang alak coba ekalak tibi kibogi wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Allah tak bakal zalim de hambanya. Kapan bagus etoles ba kapan coba etoles cu saden te abid eden etoles bangkong ngilo senyok etoles nyok bener kan aden te teker nyok boleh gelak kan itu les bi Allah nyok sedoles ya Allah nyok eta les nya Hanifah boleh gelak je kajal sepo no les nyok ya Hanifah nyok setuju boleh gelak itu les nyok bengkong itu les kapi ada Allah podan wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Allah tidak pernah zalim terhadap hambanya. Sampai di sini perjumpaan kita. Semoga kita berjumpa dalam episode yang akan datang. Kurang lebihnya mohon maaf mun korang ngonceng TV ngonceng TV mutin begini lagi enggak kapi pengajian gue lagi ulang dia ada remoreng mati ya orang sebu berdua mertelok seminggu merempak sesaat tangki enggak ki gila boleh pernah boleh enggak tobat ki mustajab tua beda mertung mendadak mertung berdua berjangka mertelok merempak akhirat kiburu orang yang syukur bi Allah ibriin tambah. Nomor 2 orang yang doa ibriin merempak mertelok Gusti Allah mun orang yang bersalah Allah nyediaki sepora. Nomor 4 orang yang gelak sedekah bi Allah sedai pajung ku aku orang apa jungan fi dhilli sadaqatihi orang yang gelak ku aku apa jung kalaban sedekah mangkan sampean jejer nyali makanya nyerot nyanter kata sebono kata dupono Allah sebono apa nyak banyak sangon-sangonan tak ada laku kok lebih tak rapai kok bertak jadi sekali dia tak usah kok padahal dia aku sekebai pajung amin Allahumma tak lagu lebu gula untuk Allah 9 tahun saya tidak mengambil hasil kerja saya serahkan kepada Allah amin Allahumma
aku bayi pondok madrasah masjid macam-macam lah kebayi roman takmir bangken nikah sebarang lah macam-macam lah kebayi cuman juru konken kan kulo juru konken lagi kulo juru konken mun tak saja ke masjidku bedore kaki na bangki lala sabak masjid tengah alas cak beri sekalian ada tak kira beri jaga kina bangki ki ada orang nah mangkan aku lepan cendengan tore muka-muka peratu istighfirullah bagus astaghfirullah Rabb astaghfirullahal azim ya Allah ampuni hambamu yang zalim boleh astaghfirullahal azim ya Allah ampuni hambamu yang zalim boleh astaghfirullahal azim ampuni hambamu yang zalim sujudku terburu-buru nikmatmu beribu-ribu betapa diriku malu astaghfirullahaladzim min kulli dzambin azim ampuni hamba yang zalim ya Allah berikan tak ya Allah sungguh ku takut ketika ajal menjemput tak mampu menyebut Allah la ilaha illallah astaghfirullahalazim ya Allah ampuni hambamu yang zalim astaghfirullahalazim ya Allah ampuni hambamu yang zalim